Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Kalizaq armur naeq-aer jawr-awr tsovcaf-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvzaq 18 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Kali-aq, aqyawf-euq mawrdo pyeuf-eu Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, ardanq bae-eu ghaq pyeuf-awr, yawqjeq navluf-eu khoertav uqduq ghaq pyeuflarni, shir-euq garnae ghofdaef baebae lar-euq ghaq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Tsawrhaq tiqghaq na, yawqha zaq ngae nae huiqlar-euq garnae yurlef-euq nuinoeq anr-awr, uqduq tanqnymr lafkhoer yur anr laf-euq mae. Tiqpov nav-aq, aqyawf-euq aqma aqda aqyawf-anr daeq-awr, aqyawf maqza ler-eu jeq mrnaeq-euq mae. Teumirnae aqyawfmaf nymr-anr nae dov ir-euq nar-aq, maqpar ghoflar-euq mae. Aqyawfmaf-euq maqmuiq-eu jeq maqaer, iqbax maqaer, maqpyeufler nya-eu jeq maqaer, uqduq tanqnymr lafkhoer yur anr laf-euq mae. Aqdui-aq, khoerlof-aer maqngeur. Kali-euq lafkhoer-aq, aqdui nuima nanqyuni ghae-awr, gaq-eu lafkhoer maeqnaeq tsovnaeq-eu gar hageuf coer-eu ma. Aqcawq-anr iqbax aqjox-aer yapyaeq la laer yadzawgeuf-eu mae. Kakhof-eu laer aer-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, nawq-eu daefzir-euq sanqpaq-anr aer-eu mae. Nawr nawqnae tser-euq jeq maqpar mrnya mae. Nawr yawqhar yawqha-euq daefzir-anr hawsav-eu ghaq maqpar ngeur mae. Sanqpaq Yeqsur Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 18 lafkhoer aer-eu, Ngar nawq-anr aernaeq nyar. Nawr-aq Beqtuvluv ngar-a. Ngar khaqlo heu-euq khoertav nawq-eu armur tsovdav ma. Shir-eu mirkhanq-eu larghov-aq, armur heumur-anr maqghaq lar nya-a laer aer-eu mae. Aqyawf-euq Kalizaq armur lafkhoer uqdzan baetaq-euq mae. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 11-anr nae 13 lafkhoer aertaq-euq, aqyawf tiqghaq nav-anr ghaqkhaer bigeuf-awr, tiqghaq nav-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq bigeuf-euq mae. Tiqghaq nav-anr guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq bigeuf-awr, tiqghaq nav-anr saqlaq bigeuf-eu uqtaf, tiqghaq nav-anr maeqzaq bigeuf-euq mae. Heu-aq, tsawrshawr deuq-anr maeqbym-awr guiqlanq-eu gar mr-eu mirnae, Kali-euq mawrdo bihuiq bimanr lar-eu gharduq bifnaeq laf-euq mae. Aqdui dawqtawvluf Miqyaer-euq zaq-anr zaqsiq tsawrganr hawr-eu jan-eu jeq-eu lafkhoer nuima tiqsiq taef-aer taqnya lar-awr, aerkhar maqza-eu tsawrhaq pyeuflar-eu uqtaf, Kali byan-eu lof-aer byanlar ngae keuvni mr-eu gharduq mae laer aertaq-euq mae. Kalizaq armur lafkhoer yamr-eu jeq jav-eu mae. Aqdui Kalizaq-aq, Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr zifdan ni yajawr-eu mae. Saflar paw huiqlar manrlar-eu-aq, maeqnaeq tsovnaeq laf-eu jeq-anr narhaq geuf-awr nae mrcaw-eu garnae ir-eu mae. Saflar paw bisheuqghae-awr, aqdui-euq arghaer bipar lar-eu heu-aq, aqdui-euq nuima bi lavsav-awr, daefzir parlar luf nga laer mawrlar-eu mae. Teumirnae, uqduq tanqnymr lafkhoer Miqyaer-euq yaerbof nae bimaeqnaeq tsovnaeq-eu mirnae, nawr saflar paw huiqlar manrlar-awr, Kalizaq-eu daefzir lafkhoer yawmuiq-aer daefnya lar-eu mae. Ngar saqlaq khoerghaq-anr maqza ler-eu mirnae, ngar uqduq tanqnymr-anr maqir laer taqghae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq Kalizaq armur-anr hawsav-awr, nawr-aq Miqyaer-anr cantae luf le laer taqngaer. Yorhaq deuvma 10 deuvyaq 4-anr anr-eu mae. Miqyaer-euq yaerbof-anr narhaq geuf-eu-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr narhaq geuf-eu jeq pyeufmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Sanqpaq Yeqsur-or, Nawr-aq ngamaf-euq daefzir-anr uvlanr-eu Sanqpaq pyeuf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf-aq, Nawr sheuqghae-eu gar hawr-eu nawqnae Kalizaq armur lafkhoer baetaq-euq zanrdawq-anr narhaq geuf ma. Ngamaf-aq, ngamaf-anr lavcoeq lar-eu aqyuif aqnyir deuq naeq-aer aryamq bismr-eu jeq-anr maqhageuf. Ngamaf narhaq-awr nae bihuiq bimanr lar-eu nawq-eu yaerdawq gharduq guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui-anr Kalizaq armur lafkhoer jawr-awr nae aqyuif aqnyir naeq-aer tsovcaf-awq laer aertaq-euq mae. Tiqghaq nav nae aqdui-anr maqmuiq-eu jeq mrnaeq-awr, maqmuiq-eu dawq ngaeqnaeq-euq khoerdeuq-anr taqhaw laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, nawr huiqlar manrlar-eu gharduq, nawr uqduq tanqnymr-anr ir-awr nae aqyuif aqnyir deuq naeq-aer tsovcaf-awr nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq narhaq-awr nae nawr yamr caw-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr narhaq geuf-eu jeq pyeufmae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, nawr saflar paw huiqlar manrlar-awr, Kalizaq-eu daefzir lafkhoer yawmuiq-aer daefnya lar-eu gharduq mae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daef dav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.